Dingin, dingin, dingin sekali. Aduh. Mau makan telur, mau makan goreng-goreng, mau makan tahu, silakan. Dangke. Ubi. Sana kursi kau cukup.